Tuni chan a Thingjang Vah Creation in music video hi thum kana sem tauvin. Tua kisem pen pa hi ka gospel project masa pen ahin. Hiche gospel music video ahung kisem lona pen jong hi, tulai leiset khang kikhel toh kitoh in imu uvin ihe uvin. Nungah gollhang school kaina, college kaina, lekha simna, exam hen lang, natohna ho hen lang, lekha simna lang hijongle, lolhin lelna ho hung um teng le, ahilou le, nungah gollhang kidei kingaina jeng a jong lolhin lelna um teng le, khangthah te mi kon khat hi, ei le ei kisuhsetna lang, self destruction lang a kiche jin, hiche chu depression kache a, ajona pen teng le, ama le ama hinkho kila jong um tan, hiche ho pohnatna jal a hi, keihon bol thei dang kanei pouvin. Hiche depress mi khat chu a in in a thu kisei thei, pe thei pon. Hiche music video a hi khat le ni ana ja uva, aphatchompi leu ti kinepina a kahung sem u ahi je. Tuni chan a video kisemna, sum le pai tha le jung a kithopi jouse chunga kipa thu kisei. Loi le pai eithanoppi cheng. Chule YouTube ma viewers jouse chunga kipa thu kisei. Chule new release ho notification namu thei diuvin Thingjang Vah Creations page Facebook a ka create uvin. Anoi link a kipen, hiche na follow pi tauvin tia kahung sei, kakipah uve.